Aññí eggúa onorár añára bekkúnor eggúa bóin loiyaré aigíyoi onorár muúntun. Hás gorí añár bóinnúe ki hoódde yían añára bekkúne diyan diyaré nozor di fúniyane ki gorá foredde yían fore goijjúm. Agettún añárár bóinnúe ki hoódde yían añára fúni sai. Hás gorí endilla eggúa bóin tuáñttún asé, mottún asé. Ibá yó héndilla añárar nizor bóin buli tháariyane añára e bóinnúar hotá gín fúni baade zodiyó bála lage, añára e bóinnúar bídiyo gín añára fottí zahár modé céar goijjúm buli acá ummid gorí. Tóile ó bóin, tui hoó sai, tottú ki óiye dé, mani cúndor gorí añára bekkúnoré buzá házai añára ekkána gorí. Tor cómoccá ki, tui keén dé, tottú maa baf hoçé asé ki nái, yían ekkána gorí kemerar muúntu cúndor gorí bekkúnor muúntu ekkána hoó. Toi fúni baade, please báiyain, ekkán request, bídiyo gán céar goríba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añára saidde, mor saidde. Saidde maiyafuain añára maa baf duizon. Añár maye randa giya mati no fare, no fang mikká. Añára mor saidde, añár boyos 23 bosór, añár ór duijjé 6 mac. Ór duijjé de 6 mac. Toi Há, hoda. Baf nái siyóijja maiyafua, eé? Baf nái siyóijja maiyafua. Aijja híba hoitó sádde ki? Aijja añáttu baf táito, uggúa bái táito, doiccúa maiyafua zendilla hóorot zar, héndilla hóorot zaballá, añáttuno cók asé dilor modé, aññí zai no fari de kiyólla, aijja añáttu kiyó nái de hétolla, eén hoitó sádde bái. Añár zodi aijja 6 mac, boyos 23 bosór. Toi tuáñr fua hoçé ar? Fua Tom Bazaror. Busidong uore Tom Bazaror. Toi toré 20-25 házar tiya saman alla di no farer diri. Toi tiya diya no forer, kessú diya no forer, 25 házar tiyar saman diya forer maiyafua bar. Hos, suwar, fiti di, saça baluc ín diya forer de ziya. Añáttu bicí fet turer. Gorib de hétolla, añáttu baf nái de hétolla, aññí eggúa siyóijja maiyafua óiyane, aijja de asé hóorot zai no fari de yíanolla buli añár dilgán bicí cóñço. Hotá buzó no bái? Tóile añáttu uggúa bái tákito, uggúa baf tákito buli, aññí yó de asé héndilla maiyafuaindor nang gorí aññí yó de asé hóorot zai faittám. Aijja ar kiyó nái de hétolla, aññí eggúa mane ki zamai loi no farir. Tóile zuijja óiye de bóle 6 macór, aij foijjonto ekkán samana kini no fare, kiyó nái de soro toro loi. Tóile ó báiyain, añára diggín báiyain hoto zahár modé hoto mikká ek tiya dui tiya añára ura feli farir. Añára e bóinnor fúañti ekká sáat di no farir ek tiya dui tiya loi ane. Hétolla mor báiyain, please onora e bídiyo gán céar goró, endilla céar goríba, tamam Ruáingga zediggín niki asé, bái loti, bóin loti, onorár hañsé foóñsai fán céar gorí diba buli acá ummid gorír. Ottú zibá lombor asé, ibár modé kontak gorí dui sair 10 tiya onora modot goríba. Incáallah, akérotolla onorálla din yián házot táibo. Fuaindóre hoódde añára 20, 40 din fuaindóre, 40 lak maincóre hoódde onorá kessú modot saidde. Di faille bicí behétor óibo. Ói, no fang mikká. Mati fare no fang mikká. Ói, onorá to mama no fang mikká, añára mari duizon. 20-25 házar tiya lla biyá di no fare. Tuáñre 20-25 házar tiya lla lamai di no fare diri. Toi tuáñre